Yo, ketemu dengan saya. Hari ini saya ingin mau makan nasi dengan sarden dan timun. Dan serta manfaat sarden, oke. Karena sarden ini sangat bermanfaat, akan mengandung berbagai gizi seperti omega 3 dan tanpa pengawet juga. Jadi sangat baik makan pada saat-saat begini. Dia karena sarden ini mudah saja dicari di berbagai tempat pun ada. Saya beli sarden saja. Oke, saya ingin makan ini. Mau makan siang. Sebelum makan kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fil mawajatana bina zaban. Amin. Karena sarden ini sangat mudah ditemui dan makan ini sangat praktis. Makan tanpa digoreng pun langsung makan pun bisa. Karena sarden ini sudah direbus dari sanya dulu, panaskan. Jadi nggak apa-apa. Apalagi sarden ini ditambahkan dengan seperti tomat, lombok, enak. Sangat enak. Ya, namanya saja sarden. Mengandung berbagai gizi omega 3. Saya tahunya omega 3 saja. Sisanya ketahu saya apa. Hmm. Apalagi di saat-saat begini kita akan bila mencari makan kan supaya tidak tersentuhan ya, mungkin menukar sarden saja supaya tidak terlalu sulit masaknya.
Jadi semua orang sudah tahu juga dengan sarden sudah, karena sangat praktis. Hingga buka kaleng langsung makan juga bisa. Tapi enaknya digoreng dulu. Karena saya kurang dengan pedas, jadi saya dikit saja mana membuka, tapi tidak terlalu banyak. Jangan saya ingin mau nambah dulu, tunggu saja dulu. Nanti nasi mau ada mentah. Sudah, saya sudah tambah. Ini ya terakhir karena saya sudah ini punya. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih yang sudah menonton. Saya sangat terima kasih. Sudah mau habis, dikit saja lagi.
Oke, sudah habis. Sampai di sini saja. Tunggu sampai episode selanjutnya. Oke. Setelah makan kita harus baca doa dulu ya. Alhamdulillah atau amanah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih yang sudah menonton. Sampai jumpa di episode selanjutnya. Oke.